Ade rai. Titiang atu. Cang joh-joh kalena nah. Don, ngiring napi joh-joh? Oh, dong, Pak, nyanan nyén nawang ada angin dolah. Ada jak tangan saja, nah. Inggih, raris, raris. Ah, tanggelah. Wéh, das, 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 nyaplis, das, nyaplis. Pas, pas, pas. Nah. Oh, niku lén, lén. Ampun saling tunggu, pas, pas. Udah cenik jenye ngenah, joh jenye betel. Sira cenik. Penyingakné nyenik-nyenik to. Oh, kéto ngranang jeneng. Madaging penyingak to. Hah? Madaging to. Oh, iya, ledake pipin cata wangi. Artiné wénten ané gedé, ané wénten ané nyenik, wénten ya. Nyenik yang penyingak cang, apa tepuk cang? Oh, kénten. Nah, cedang, kantun cedang niki. Nyenik-nyenik kang menyingak nang nyenik ngapa nyenik-nyenik jani tawangi. Apa nyenik-nyenik nika engkén? Hah? Umur apa nyenik-nyenik kang? Nggih. Umurnya gedé-gedéan kan? Hah? Nyenik-nyenik terus gedé-gedéan kan? Gedé nang adane to apa nyenik kang? Napi ya nika? Medék-medék nggih, medék-medék. Medék-medék makire pekat ya. Cendek énten. Oh, mangkin menapi atuh dek énten abang sitang bayu mangkin. Inggih, durus. Embang kiang, areng kiang, anyang. Meres-mes, jani sing nyak cara pidan gamel. Adi sing nggak kena pelik. Apa yang ngaranang? Meres-mes. Sampun ragu-ragu. Bang Pas, sampun ragu-ragu. Sai, hal yang sai. Sai. Jani beliu, contoh jani beliu. Festival iku ada di RRI jani tawang. Diastun wéh, diastun wénten lian, lian. Niki asli barang, ah, magenep misi. Coba tanding Rasmin. Magenep misi. Jati ya magenep pedaging. Oh, ben dengah, ben ilang, ben ngenah. Kadén nyicang sakti lah né ben ngenah, ben ilang, ben. Encang sakti mé ben nyingsing masigi jet. Wéh, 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 ampun, jet kéto. Tan polih nggak ada kadi cokor I Déwa, potongan tan wénten né kéné, oh. Bedik kan cenik duur kadén to bandu bangkiang. Engkén? Kenyemné manis. Oh, énten. Kenyem manis. Kenyem gelah. Nggih. Ah. Suba manis bini. Nak manis kan ya kénten alusin. Yang suba nyeduak ngajum nak lén kena ajum-ajum nyi tawang. Lén kéngkén nika. Ah, dacang pasanget ajum mani anyut nyi cang lantas. Teka sekan angklung yén nu gé keguntek. Ada nak anyut, ah. Sekan angklung teka wau ja. Mangayawangirip. Awarenan Iratu. Nah, alon-alon, alon-alon. Satu. Mana satu? Aduh. Satu, wéh. Aduh. Wéh, wéh, wéh. Aduh. Bebeki ke déwa madaging munag, bro. Udah cekordo nama beki ini. Nah, ujian, ujian, be, be, wéh. Tengekeh. Nah, be, benyek encang adané to, benyek. Pang sing makaang ya ben mani benyek encang. Ampun. Cara siap makene matalo nyi ngekeh para misi. Nyi sana di kene ne. Cara siap matalo pas. Lemo berawadan nyi dadi. Saking kéné melincah. Alon-alon. Nyanan dengklang-dengkléng né bén anéh, sing kuat boya kéné goyang. Oké. Kuda-kuda. Anu, engket-engket né betelah, engket-engket né. Cuma sing nangket-nangket apa liang deh. Ini singket sih. Inggih, nak seka bedik mula kénten. Iring cang ngigel. Nggih, durus, durus. Nah. Oké, Riko. Apané was nyi bén? Sing rata apa nyi ngiwas ling pidan? Sing rata. Taun 67 né tawang. 67? Aja bén nyi seledat-seledet ngiwas. Aja 67 ke barang kuno saja udah tilah di kéné. Riko. Nyi nyak nulad né kuno-kuno. Yé. Ados ten nulad. Yén sing nyak tua tengi né kuno-kuno kena karma pala celuk kono. Pangamah nyi kén karma pala nyi sing nguteng né pidan-pidan nang bedik. Oh, kénten, padahal kénten ya. Ah, oh, mesti gitu tuh. Ring cang ngigel. Nggih, durus, durus. Gigis. Jeriji lurus mengancang. Kenyuk manis. Baliak ning Eh, lang, Bin. Kebesik. Lah, adi telah kan man susuk nang dek. Kan bisa ngintip ke déwa. Ilet dengi cokor dom. Yang kadang ngising sebat kadang cai langan soalnya. Boleh. Beliwat lan rebenan cang gabe mani cang mai ngalih angsal. Mangkin ulang, ulang mangkin. Ben Pak ulang. Apa ulang-ulang apa? Bawa balik. Manutan cecapeng. Nih. Bé. Ay, ngengsut teng jit gén agé gampang lah masih. Duh. Cerewet mula ben kebiasa. Oke. Oke, ya itu. Plong, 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 plong. Cepok, plong, itu udah beli plong, plong, plong. Plong, plong, cang jeretang nyai, camplong. Dika engké, anu plong, plong, masih. Plong, plong, mau kipaang plong, mau kok kita cang nyinolih, marah nyinolih. Ulang, ulang. Masuk. Perintah nyi cang nyi dadi apa nyi? Ulang-ulang ben cepok. Ulang. Nya, nya, cang ulangi. Nggih. Napa lebih kan bangi cang honor nya, cang. Wuh, wuh. Kéngkén iki kaku nih. Désa aja kaku. Kalau saya nyi kepak-kipak cang kal negak kal nah. Aduh. Tinggal aja melinggih. Kaleng bulan ada sing kéné taén ka jaba tawangi. Oké, enten napi ngranang taén ka jaba? Ah, dah ada nak ngatur. Kadén nak kéweh dados nak agung, enten ngatur, enten majuari ka jaba. Nah, cara tiang sing dadi nak agung, kena tiang jam kuda nyelesah teng kéngkén. Anyi sing jelema sing maji, nyi dadi jelema milah nglalak, gluluk, kéné sing karuan te. Cang apin nang kéné, goban cam, maren bedal kan. Leh, leh. Kénten yén bedal. Betan wénten ngatur medal sira kéné yang mana? Kali cang sing taén ka jaba. Napi mawinan? Undang orang sing ada taén ngaturang suba kéngkén. Ento takon. Nak ngaturang sing ada, yan suba ada nak ngaturang, da ja kedadua kuping gelah mireng anéh gén. Nah, nika dados, dados. Mau bébék jantuk angsah. Men, mula kénten swadarma dados bos, mula kénten wénten panjak matur medal. Kan dados nyebeng medal. Ang makenyir. Makenyir. Makenyir udah nyicang gigin, cak bebedik gin. Tapi urus gigi jangan makenyem. Hah? Kan ada urus kénten makenyem. Kenyem yan suud ngesop poh amplam ja makenyem, ada ya sing ngenah gigi. Ada masem ya. Makenyem bujuh ada tuh. Bujuh ada kawastan. Jegég mangonyang-ngonyang. Né mara ya. Né mara bisa nak ngajum madahané. Boya ngajum Cokor I Déwa kayuakti jegég sapunika. Tan wénten sané ngasah driki ring jagaté. Keneh nying orang jegég apa ka di tengah apa ke sisi gén keneh nying orang jegég. Seken-seken cang sing bani gabeng-gabeng kéto. Ih, Cokor I Déwa tan uning. Engkén. Sira purun kén Cokor I Déwa. Tan wénten nak purun sajegég. Dua ring puri. Tan wénten nak bani nika. Kala kénten kadi atur wau pang makenyem wau jegég. Kasal nyebeng menapa ja jegég ilang kénten. Pang makenyem kan terus. Nggih. Banyak gén nyumiang nasi bubuh semang-semang. Kasal makenyem isi ongkos pada. Mangasorang Widya Dari. Driki tan polih ngrereh titiang. Kéngkén ada. Mara nengkléng, bakti cang ondéng ngalih kéné pun. Pegah. Wénten igal nengkléng. Wéh, kéngkén. Telu ba makutang angsal, cang telu ba makutang. Jeg kelemah ka sing sirap mikir angsal meneh. Bisa ben mani, bisa stres ka. Terus ngiring Cokor kapat-kapat, dan bakat angsal. Bénjang tangkil nak ring Ida, mangkaruan angsal di nomor 5 apa nomor? Oné nyi gelah nangkil nyenang sut gelah di puri lantas. Kena ngangsut barang kok kéné. Gelah nak nu anom né kéné. Ni jak ka puri oré ni dah. Inggih sayuwakti Ratu. Yén sampun Cokor I Déwa medal, panjak-panjaké demen sami. Cokor I Déwa taler seneng, terus sapunika. Mangkin sapunapi Ratu, mangda atur tanduk titiang ngiring Cokor I Déwa. Diah anggrek ulang nganika. Durus mabaos Ratu, Dwagung Istri Cokor I Déwa titiang nampa baos Cokor I Déwa. Dadi bajang gumi jani. Palungguh Cokor I Déwa sané mangkin sedeng anom. Sapunapi mangkin makta panoman ring jaman kadi mangkin jagaté sapuniki. Ngajak Seken, seken, seken. Galuh reka. Palungguh Cokor I Déwa semeton sareng kalih. Ngiring Ida Iraga, sayuwakti Ratu. Suécang. Ida anéka langkung. Wantah patut kadi baos Palungguh Cokor I Déwa. Ida Iraga lintang sayang ring Palungguh Cokor I Déwa, sapunika kapradnyanan Ida Iraga, Ratu. Kapining. Banah peling tuara sanget mangitungang. Kenapa? Lén penyegar-nyegar ngatin jaba bakat yang sel. Mula kénten disuud pada bakat. Nying udah nyigit-nyigit nyi terus. Jadi nyegar-nyegar. Nyi bisa ngigal kéto. Lah, men tiang bisa malih Cokor I Déwa nyi. Igal bébék manyus kéto. Bébék manyus. Kepek, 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 kepek. Oké, entar. Ngigal nyi kéngkén cara wat jaran. Oké, entar. Tiang ngigal bébék manyus ini nyak bébék kénten. Inggih sayuwakti yén sampun Palungguh Cokor I Déwa. Masikian sareng iraga dados conto niki sampun panjak-panjak kepacang. Abesik manyama. Semeton. Dadua bajang-bajang. Anom-anom. Wih, peselayap bangurné sing meréré-réré. Jakti. Dirurung beneng aduh, kanti lisik padang. Nak nganggur. Jadi padang anggur napi nih kok? Nyejek padang itu nak bakal ke puri nganggur, ada bajang-bajang. Bajang-bajang nih kok. Pilihné malu, ada bajang, nyai bajang, gelah bajang, mbok gelah bajang. Paling benar kénten ya. Paling nganggur nyi sing ditu man kesempatan memilih nyi. Napi memilih Cokor I Déwa? Menggaén kopi dé rai. Paling bener memilih. Yén ngelah sanggah liu pasti liu ngelah tanah. Mangkin, mangkin sampun napi balane milih? Tuh, bapilih ngelah sanggah liu. Sanggah liu. Sanggah bener. Tanah liu yang ngelah. Tatak sanggah tuh sing pasti ada tanah nih, tegal cari. Patut, ajin lengeh kéné duang bahasa Inggris. Coba pikir. Tang sing orin nyi pang sing nyi ngawag-ngawag dadi jelema cepuk. Ampun kénten, ané sanggah gedé. Ngelah sanggah gedé. Ngelah tanah cari. Nggih. Ngelah tanah meng liu. Tanah. Ampun kénten. Apa neng liu ngelah tanah meng, iyeh. Manyama di diané. Nah, ada gratis, jani tanem gratis, ngabén gratis. Oh, kemu apa? Artinya tanah niki gampil gitu. Heeh. Tanahné oyongang malu. Jani keneh nyi ngadep yan mayah nak saget mamukur nang 2 juta, man nyi ngadep 1 miliar, ben tengo nyi manuntung. Artinya orang bangun mukur gitu. Oh, yan ada nak nakon. Sing bedaya, aja ne lengeh ae ngotakne brilian masih sepalo ngalih badi. Kan mukur 2 juta lagi ada 5 miliar. Orin cengi jagat itu nyi mukuran nang mémén nyi jumah pules di sisin got pules. Jani sing kemo apa pesa gaé nang. Sip, sip, sip. Pun kénten rasa. Yén ada nak ngelah sanggah gedé sing misi tanah, engké jani to. Hah? Apané ada penes? Sing misi tanah? Nggih. Dija ada nak kéto nak onyo jani ngelah sanggah misi tanah. Yan sing misi tanah sanggah dadi ban